Kapakéto, géto, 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 jos. Bah, mara jos né. Nyanan payu melali jak Luh Ayu né. Pokokné nyanan Luh Ayu payu jak ka batur né. Bakal di batur, jak nutur. Mod nutur di batur, jak ka sandur. Yén ka sandur, jak ngalih kasur. Yén mod di kasur, ya, pangati luntur buburné. Terus nanané. Eh, Windu, jag sang kéné lah benci. Sang orang ci, sing nawang montor kerén né. Kerén apa né? Sing tawang montor benyaman dodol né. Né nah culih, tinggal ilut kén gas kén beneked di tujuan. Greng. Badah, ci keliru ci. Sing nawang montor nak muani ci. Si kopling full modif bin. Bo, bo full modif, tapi pas montor jaman dodol eh. Nah, berpikir maju, ci jak berpikir mundur. Nah, sing jaman montor lama, pikirné milu mundur ah. Kéné-kéné cang, nak 20 tahun ke depan pikirné. Wow. Yén ci mara yo, ngaba montor metik cara nak céwék. Coba sekarang lu, ci cowok apa céwék né? Béh, ngualék ci, sing nawang nak jaman now. Tapi nak jaman now, tapi ada selera céwék ajak cowok. Né nang cang itu telih. Né mah selera cowok né, sing jak cara ngunci ya selera céwék. Apa ya tanci jak dua né? Né nak Windu jeg kuno san gayané. Yogi jeg cara nak luh nak tuh. Badah, sing ada kéto né. Nak kenah pada lén. I Windu demené klasik, Yogi demené baru. Tuh kok normal. Yén patuh nah cara Windu, sing jak céktul gén onyang. Yén patuh cara Yogi, sing jak metik gén makacak. Né perbedaan, perbedaan itu indah. Makané, dosan miyaga nyan ulian kenah pada lén. Bah sajan gi. Oh, benok. Nah, pokokné mai ci lu, mai ci lu. Ni mejuk. Kali, kali. Tuh, tuh, tulih lu, tuh, tulih. Salam kenah pada lén.